Welcome to the leading site news. Tongsekot pen pherangke abitum aphan kehang pen kevang apot kechengsi alangtum aphanta aphiro pilo lapen ning aklong pen alangtum aphanta aphiro pilo. Neli tongsekot pen pini labangso press meet kephan nangkok ke lahenlo. Pini Diphu along Bongo Sena, RSS lapen BJP atum chelangsi puthot NGO amahang kepathekthu. NGO amen abangke lake APHLC pusi kachekrok, lake NGO. Lasi neli pudai abangke kechengsi kachoro pajirei abangke 26 constituency APHLC klembangphu bangpi atum aphan kechengsi alangtum aphan akero pi pajirlo. Lapen alangtum aphan ning aklong pen neli dak APHLC organizing secretary ahin pen sitame alangli atum aphan sitame la 26 president, secretary, LA president, secretary, women wing atum aphan kechengsi neli alangtum aphan kero pi pajirlo. Kardom. Pini labangso asai kedeng along kechengsi abangke nelitum ta monit dunpik ibon pu mathalang. Seta pini theklonglo, BJP atum rem-etlo pu abangke pini angthek chepaklang daklo. Te kosonsi rem-etlo pulo tangte pini labangso amei ke lake BJP, Congress, ASDC, lapen Karbi Anglong Rong Asar Amei, lapen WKSA. WKSA atum chingrumsi APHLC aphan kosonsi ajakong kepathak dunai mu abangke Bongo Sena atum alangtum aphan pinkhatsi risim ason ensi pini abangke labangso amei pabi pontoilo. Lasi rat atum chinilo je APHLC komatsi kejapon ahok ma ahok he ma ke pini klangdaklo. Lasi labangso, pini labangso amei kipi ke lake NGO amei kali lake. Isi political party amei. Lasi neli Karbi Anglong Rong Asar Amei aphan arju ingtung. Inut mafia, inut dalal atum alongsi nanglitum ta rong asar atum dongdunpo ma? Augustine Kramsa ason ke inut mafia dalal. Neli Augustine Kramsa aphan neli pherere. Nangli hele ke ora song pusita nelitum nangpherere APHLC arat ke. Athe nangliphan ta nangbisari ke arnam pen aronsi nangbisarji, neliphan arnam pen aronsi nangbisari. Hala abang le ning chibinoi kadokave ta. Nangtum aphan Bongo Sena nangpakan aling si nangtum kanun lockdown abang ke. De, kanun tame, enjoy dun tame, nangcheparong tame. Lake nelitum nangpudunji athai ave. Inut dalal, inut mafia, Karbi ahem, Rongbarim, Lahorijan Khatkhati along Rongbarim ajo ajo Tuliram Ronghang toisi hem kepa-freedom asai keklem. Pini labangso abangpi lo komatlo dodun ke pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM atumsi pini hadak dodun pre. Nangtum a-game kepathu ke nelitum nangnepdun alu. Pini Karbi angbong ajethok pachitum linglang ta Tuliram Ronghang si keklem. Ke pini labangso abangphu atumsi pini ke Karbi akhei aphan kejapon idam. Longle un-an un-an chojorpo, halatumsi pini Karbi akhei aphan kejapon idam ho. Monit aphan apran en atumsi pini Karbi akhei aphan kejapon idam ho. Surjya Rongphar ason komatlo? Ihut si UPDS. Lapen Augustine Kramsa ta ihut UPDS amonit. Te nangtum UPDS monit aphan theng ma thengthe? Monit aphan apran en ma ne UPDS kedobom ahut? Halaso abangphu si pini Karbi akhei aphan kejapon ipu ha? Autonomous State kehang ipu ha? Herak ta herak nangji lahai atum. Agyan si kave lahai atum ke, aphutar lok ave lahai atum ke. Pini Karbi Anglong BJP along kedo prong. Team Karbi Anglong lapen Karbi Anglong Autonomous Council along pini CEM, EM kecho atum aphan ke aphutar lok kave atum saidel atum ke. Aphutar lok doplo tangte pini Hamren ason along. Hamren ason Karbi aphan, Karbi aphan keduk donggok, chetongvok sita netum ke government scheme ke nangpi thekthe pu alangli keningje pulo tangte, aphu tarlok kedo atum tong ason keningje ma putha to. Lake nangtum kethan kibung apotsi pini lahai asai klemlo. Lasi BJP along kedo lapen non la pilo po Karbi Anglong a-CEM, EM pen chenglok atum ke aphu tarlok kave atum saidel atum ke. Aphu tarlok do pulote lahai alam ningje mante. Hala mai meeting along ningje. Ruling atum along ke lake pilo opposition atum nanglongdunver pulo tangte opposition ma lo. Karbi saide. Lasi ilitum pini ning chethepik an. Lasi BJP remelo. J I Kathar sar inutvet pensi pini Karbi Anglong BJP kangtang kring atum ta pini kerem vangthek ma pini chepaklang dak lo. Lapen isi manghu me alam abangke kedamtang social organization atum abang PGR, VGR adharna kedo along Karbi Recho aphan chohang along seta Karbi Recho abang dundedet. Seta pini abangke Karbi Recho ta pini dun nangkok labangsi isi neli kemanghu dam abang ning oi meme alam. Ar athe abangke neli kechini ateng pulo tangte Karbi Recho abang chinine bon. Alangliphan ahok alam thanthe. Alangli kemanghu mese labangso amei along kedun lake. Athe Karbi atum, Karbi tangte Karbi atum kachesong ahut abangke Recho ta dunde chohang dam pame. Seta pini APHLC aphan nangkethakdun amei along alangli kedun pu abangke alang ta nangdun ingtungte bon neli chini ateng ke. Seta alangli abangke kemanghu pen pini nangdun jot abangke isi asap o ining abang dunuje lason ke theklongloklo. Athe lason asai keklem, lason kethak asai along ke cherapdundedet nangji ma pu neli pu abangke. Abangke ahirjume tongpi lang ma. Hirjume ke alangtum longlelo. Lasi lason along ke ilitum kachetodunji ta kenangsot ave. APHLC ke J I Kathar sar nangkeja APHLC henlo, Karbi Anglong arat ke kachini, lapen belek komane komane aphan itum kachini ya kenangsot ave. Dalal mafia atum along itum kenangdunji akenangsot ave. Latum ke kethek ke pilo longle kachojor. Ajo ajo komane ahem kepidam. Komane longle kachojor. Komane aphan longle kachojor. Akai abang keklem thekji. Mo arnisi ke rong asar aphan ajoramdetji latum. Mo arnisi ke rong asar. Karbi Anglong rong asar ma itum aphan jordetji lake. Lasi rong asar. Neli abangke pini pu nangkokpo. Dhonsing Ronghang akehai. Alangli pini arnam arni manelo. Pini arni anta lason klemklelang. Lake nanglitum halabangso rong asar Dhonsing Ronghang akehai aphan nangtum pini man pipedetlo. Alangli nangkeja J I Kathar sar along kecharlidun pensi pini la-an rong asar kepangta. Seta nangtum pini aman pipedet. Pini abangke komane Bongo Sena, RSS, BJP atum nangketevar aling si nanglitum kachitevardun. Lake rong asar ot kalilo lake. Nangtum rong asar doven noi. Komane NGO keseng along Autonomous State amen pen pu. Autonomous State komat la vanji kete. Pini BJP atum aphan pipo alangtum pu haihe de rong asar atum. Tuliram Ronghang CM lo. Ningkan kep lo cholo sar nangli Autonomous State pachun cherek pu. Pipo alangtum meeting pha haihe de. Pipo alangtum dharna do haihe de rong asar atum Autonomous State. Tuliram Ronghang aphan punoi. Amarsing Tisso aphan punoi. MLA bangpho aphan punoi. Pipo la rong asar atum pupedet. Halabangso alam question abang rat aphan chepaklang hai theklo ma nangtum. Thekthe. Nangtum komane nangtevar Bongo Sena atum nangtevar aling si kecheplangdun. Lake nangtum a brain a behind ke nangtum mena kali lake. Komane Bongo Sena atum doji hala Karbi tahai. Karbi aphan pre-plan alam ethane Bongo Sena atum si alangliphan kethan. Lake Bongo Sena atum si thanvek lake ako Bongo Sena atum Karbi ave puke lake un-e lake. Re 2016 e komat atum lo Bongo Sena. Ha? Karbi atum saide. DC along atum record nangoi. 52 ka cadres atum aphan ilitum sar J I Kathar, Mukul Gogoi lo. Alangli pa-surrender lo. Laso along Karbi atum 48 do, bangphli Nepali do. Jo. Lahenlo APHLC arat pini arni chepaklang daklo. APHLC henlo pini Karbi Anglong J I Kathar nangkeja APHLC lo kangtang kring APHLC. Lapen itum pini arni abangke cheklang daklo. Je APHLC aphan ke BJP ta hai-un-elo, Congress ta hai-un-elo. Bongo Sena thekthe-ong la, RSS thekthe-ong ra, ajat le nangseng APHLC aphan ke hai-un-elo pu abang ke pini angthek klangdaklo. Lahelo ning chipinoi, lapen ning arong alam abang ke APHLC 26 constituency atum chimkup thip abang ke lake ning arong lapen ekdom alanglitum aphan kerok piparpiklo, 26 constituency atum aphan choropiklo neli abang ke. Ekdom ning arongpiklo, atum chekhang thip padunde pin. Lapen inut along aphan padunde pin abang ke lake ning arong pen aphan kerok pilo. WKSA, ASDC, Congress, BJP, Karbi Anglong rong asar me chelangking si APHLC aphan jakong nangpathakdun Bongo Sena atum. La-an akere. La-an akere Bongo Sena atum. Chepaklangkle pin Karbi angbong nangkapachiputot lok si bang Bongo Sena atum pini risim pinchonglo. La-an akere. Seta APHLC atum ke chini. Je latum aphan katevar a-mechanism, lapen latum aphan hala arisim ke-otthip, ahon ke-otthip ke Bongo Sena RSS alongsi otthip binonglo. Pini ahonjeng ko-an ne-ong pusita ke-ot ke Bongo Sena si ahonjeng ke-ot. Pini latum aphan ke Congress, BJP, ASDC, Karbi Anglong Asar Amei, WKSA atum aphan ke Bongo Sena atum si hon pen alangtum aphan ari kok krailo. Laso hon ejeng atum chiplok-oji aphan ke lake ningkan pharo ta atum cheheng un-elo lake. Lapen Karbi arat chinilo. Latum ke Karbi akhei hotur pu abang ke alangtum aphan ke pini pensi alangtum aphan ejongdaklo. Lasi thekdaklo pini. Lasi rong asar atum aphan neli choningri, nangtum jongsi Augustine Kramsa along dunbon laplo tangte nangtum mo-an si therak jokje, lapen hirjume abang ke nangtum longdundedetji labang ke. Karbi rong asar, Karbi Anglong rong asar amei atum, nangtum hirjume abang ke longdundedetji labang ke. Labangso amei, labangso asong along, la dalal mafia atum along jongsi nangtum dunbomlang. Longle phelang kacheraiji pu atum jongsi longle kachojor atum along dunbomlanglo tangte rong asar aphan mo-an si nangtum aphan nangjordetji labangso Karbi Anglong rong asar amei aphan ke. Autonomous State kehang nai komatlo? Pini helang Delhi kedam. BJP atum si Delhi ta BJP lo, Dispur ta BJP lo, dak Karbi Anglong ta BJP lo kente. Autonomous State kehang dam nangji dharna kedo dam ya kenangsot dolang mante. Non Parliament along pini eson son ke bill kevanlo. Halabangso bill kevan ahut ke ilitum Karbi Anglong MP ta pudunoi. Je Article 244A bill tame non labangso a-session alongsi place pon nangji pu alangli pi apotlo ningjedundedet ke. Pi apotlo bill ponpedet ke. Are government atum jongsi ponpe pulotangte komat arong asar komat recho si dak bill ponlo mati. Seta rat aphan kepamanghu. Je itum chingrumpetlo pulotangte itum autonomous kehang ta joike pu. Kehai chot ke ale ave pusi pu. Te nangtum election thurthedetnon. CM nangtum aphan nangpacherai ver toite ke. MP nangpacherai ver toite ke. Nangtum chi-o pu mo. Lasi neli kipuji abang ke, labangso asai langno along ke rat atum ke nangcherapdun ke ahirjuno si pini nangtum aphan nangpi. Karbi Anglong thekser reser atum ta, thekser reser atum ta pini ilitum aphan advice nangpidunlo, lapen alanglitum penang an ilitum aphan aning nangcherengno ta alangtum ilitum aphan anut anut phone nanglo. La-an ke alangtum klemkledet nangji pusi penang an thekser reser officer atum ta council along keklem atum officer atum anta pini arni anta itum aphan ajo mejang thekvangve APHLC aphan aning nangchethe. Aphan non hirjuno kelongji abang ke lake mo nangtum nangli mek angdeng si theklong lake. Pini labangso amahang NGO amahang kepathek ke lake nanglitum hirjuno si chohanglo lake. Lapen WKSA keklem abangpi a-president kechekrong abang ta keme-o abangphu kali lake. Nelitum chini. Alangli hem asor aphan ta ko-an ne ketheng kechok, la-an ta nelitum chinilo, bang out ne heno pusi bang ta ketheng kechoklo. La-an ta klanglo. Lapen rong asar amei atum ke rong asar akam cheklemkle si NGO akam tong klempo mante. NGO akam keklem, NGO atum along tong kecherapdun bom ma la-an arni ta. Neli si rong asar Karbi Anglong rong asar amei atum nanglitum rong asar klemkle la NGO le klem thurong oi. Neli alangtum aphan choningri abang ke NGO akam le klem oi. Karbi Anglong rong asar amei bat ra hala NGO along cherap dun rong oi. Rong asar klem nangnelo, rong asar non keklemji atum ke komatlo tangte Karbi rong asar amei atum paklem ma. Nangtum thakdun nangnelo. Neli nangpu abang ke. Nangtum si non ateng pute Karbi Anglong rong asar amei kethak nangtum si kethaklo. Pini Karbi rong asar amei pu pini dover le nangtum kosonsi kethakdun nangkelang. Labangso Karbi arat non pini APHLC aphan jakong nangthakdun abang ke nangtum ta phurkimo along nangli sumar along ta labangso nangli supo atum ta pini nangliphan nangpuji lake. Nangli sumar nangli puji pini ke labangso alam nangtum ning chibitu. Athe pini labangso aphurkimo along ke arnisi ke nangtum aphan rat atum nangtum aphan hirjume ke longlelo lake. Pini la-an si nangtum arum kesur damlo. Komatne nangtoi pen, komatne nangkepinkhat ateng pen nangtum arum kesur dam abang ke lake herak ne pen ningduk ne me binong. Lapen APHLC ke pini ke hai-etlo pule itum chiputa ta choklo. Athe pini labangso amei keseng, nangtum labangso asai ke keklem, Karbi akhei aphan nangkethai puke pini ke thekdaklo. Pini APHLC atum inut ta dunde, inut pai nangtum kepamanghu pen J I Kathar sar vai pu pensi alanglitum pini labangso amei along kehang pon bor-i. Komatne aphan tangka pharo pho pen kenam pensi pini labangso amei kebi. Bang ko-an bak do chetheklong pini nangtum. Pini nangtum BJP Bongo Sena atum nangcherapdun det anta pini nangtum along bang ko-an a-Karbi Anglong aso atum si nangtum pini kedolo. Pini neli nangtum hai sing nek meme la abang ke tribal unity longle, APHLC longle pu abang ke nelitum ning aronglo. APHLC ke lam si chaji theding punon. APHLC ke lam si chaji theding po. APHLC ke hailo. Alo phurkimo ke pini nangtum si paklang-etlo. Je kevangji arni ke BJP ke adim avelo. Itum APHLC adim cherai dam mang pu abang ke pini thekdaklo. Lasi un-e.